Njengamakholwa asezintsana, langazelelani ubisi olunganxingwanga. Ndixela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa nize nisindiswe. Haleluya. Uba siyamamela ke bangcwele, yonke lento esendiyithethile yokuzila ukudla, yokuhlanganela, yokuthandaza, yokudla izwi, yonke andiyithathi inhlokweni yam, isuke ezwini likaThixo. Umzalwane xa kezila ukudla, inkonzo leyo exeliweyo ezwini likaThixo. Uthi uYesu Kristu ethetha, eminye imimoya ayisoze yaphuma emntwini ngaphandle kokuba kuzila ukudla. Haleluya. Lithi izwi leNkosi, xa uzila ukudla uyazithambisa ube mhle, ufaneleke, bangakubona abantu ngokuzila. Awuzili ukuba ufuna ukubonisa abantu uba nam ndizilile, udibane nawe ukhala nasezitratini naseziphasejini emsebenzini uba eyi ayiyasigqiba le fasting. Ha-a, lithi iBhayibhile zila ukudla, uthule uthi cwaka, uhlamba ubuso bakho ufane nabanye abantu, uthandaze kuThixo. Loo nto leyo itshiwo ezwini leNkosi. Haleluya. Now lithi izwi leNkosi xa lithetha, hlalani nithandaza ukuze ningethi amandla. Loo nto itshiwo yintoni? Lizwi likaThixo. Lithi izwi leNkosi kwincwadi kaMatthew, ningakuyilizeli ukuhlangana. Loo nto leyo ithethwa lizwi likaThixo. Now lithi izwi likaThixo besilifunda namhlanje, First Petros chapter number 2, hallelujah, verse number 2. 4. Njengamakholwa asezintsana, langazelelani ubisi olunganxingwanga. Akekho ke umzalwane bangcwele ovele aguquke namhlanje ngomso seke ngathi une-20 years esindisiwe. Ha-a bazalwane, indaba kaThixo uyaguquka, wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, emveni koko uhlale emfundisweni. Haleluya. Haleluya. Akekho bazalwane bami umuntu oguqukayo avela avuthe avuthe, wonke umuntu uqala khase. Lo mntwana ezalwayo singaba sisibanga kuzala umntwana namhlanje, wonke ubone gijima apha iqembeleke ethi a singabe sisibanga sethu. Naxa umuntu esamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, lizulu lamzala ngokutsha, kulindeleke ngokuba aqale adle ubisi. Haleluya. Adle ubisi, emveni koko umbone kuthiwa uyaqina, uyakhasa, emveni koko afunda ukuma, emveni koko aqalise ahambe, agxadazele ukuya phambili. Haleluya. Yonke le nto leyo inezi-stages, kancinci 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 kancinci. Ngomso uzobona umzalwane oqinileyo owomeleleyo. Bayeke abantu abazawuthi usindisiwe nje, kutheni ungenzi into ethile nethi, bayeke abo. Wena hamba uhambo yakho, baleka indlela yakho. Lithi ilizwi leNkosi ke ngoku, njengoba ningamasana, langazelelani ubisi olungangxingwanga. Haleluya. Langazelelani ubisi olungaxutshwanga namanzi, ngamanye amazwi. Haleluya. Langazelelani isalvation eyiyo. Haleluya. Funda verse number 2, phinde siyifunde le verse ive, mhlawumbe ndingathethi into zam. Njengamakholwa asezintsana, njengamakholwa azintsana, langazelelani ubisi olungangxingwanga. Langazelelani ubisi olungangxingwanga. Uyabona ke xa ufumene ubisi olungangxingwanga ngeli xesha useyintsana, uzawuthi xa uphakamayo uba ngenyawo ube nokomelela, ngoba zange urojwe kwasebusaneni bakho, wawufumana the original. Haleluya. Zange ukhathwe, ngoba eyona ngozi efika ibe khona kwexesha lethu lokukhonza kwethu, uthi umzalwane bakephenduka aphenduke bengumntu onemali. Arojwe ke ngoku anganikezwa i-original lobisi olulilo ngoba kufuna imali yakhe. Haleluya, haleluya. Langazelelani ubisi olungagxilwanga. Hamba ithetha kanjani le nto ngobazalwane? Ngoba kuyazila ukudla ngumzalwane. Ah, ithethe ngoba lubisi olungagxilwanga olo. Ndayithetha kanjani le nto kwabazalwane uba kuyahlanga wangayilizwi lalo kuhlanga? Ah, ithethe ngoba unikeza ubisi olungagxilwanga. Umzalwane uyakwazi nje akatshile iBhayibhile yakhe ayifunde ngoba udla ubisi olungagxilwanga. Emini ilanga litshisa uhlalele nje endlini yakho uvele uvala ucango uthi bawo ndiyabulela moyingcwele uyakhonzeka uyanquleka umhle Jehova ufanele kuphakanyiswa ufanele kudunyiswa uthe ezwini lakho sozushiye uthandaze kuThixo. Haleluya, haleluya. Inzima ke into wawuthi ngoku ufumana ubisi, ufumana ubisi olungxengiweyo. Ngoma yintlungu le. Ewe yena uthi usindisiwe kodwa aqhathiwe. Le insindiso lena ayiyo. Andithi abantu abarojiweyo kodwa seyibaleka loo nto leyo uboma urojiwe lo muntu. Haleluya. Abesho yena kodwa uboma Thixo wafumana ubisi olungxengiweyo. Ngoba insindiso le yangamiliselwe ezwini. Xa ujikela la ndlela uzawulala phantsi. Yangamiliselwa kwiziseko. Eyi Nkosi yam, lithi izwi lenkosi ngomhla. Kwakho amadoda amabini ayesakha amadala-dala. Wenza umzekelo uYesu uthi amadoda amabini, enye isisilumko, enye isisiyatha. Le isisiyatha yona yavele yafika nje kwindawo enje, yabeka isitena, yafaka udaka, yanyusa igumbi. Kodwa yafika lesi silumko yaqonda uba le ndlu le awukuhlala ushushu ngolu kuzoba khona inkanyamba, kube khona imimoya, ukuze ime izinze mandiqale ndigrumbe. Ifoundation mayibe yinto eyomeleleyo, ifoundation mayibe yinto eyomeleleyo. Kuzothi xa kutshisa ilanga ihlale imile le ndlu, xa kunetha imvula ihlale imile le ndlu, xa kusuka umoya ingalali phansi le ndlu. Langazelelani lethi iBhayibhile, bawakhala amadoda indlu xa iphezulu, kwafika imimoya yawa eyalo osesiyatha, kodwa lo sisilumko yasala indlu isamile. Haleluya. Langazelelani ubisi olungaxubanga. Haleluya, haleluya. Hayi ubone, ubone nje, ubone, ubone nje Nkosi yami, ubone uba inkosi yami yemali yemali kanti ngeyiphi le ivangeli. Baze babuze nabantu uba njengoba nawe usindisiwe, nobani esindisiwe, nento ethile esindisiwe, kanti ihamba njani entweni? Yahlukile nale nsindiso yenu? Ha, ayihlukanga insindiso yodwa. Qha lo wafumana ubisi olugxengiweyo. Haleluya. Langazelelani ke makholwa ubisi olungaxubanga. Haleluya, haleluya. uThixo uzoba nathi nalapho ku-2023. Yonke le nto ebonakala ingathi imithwalo, yonke le nto ebonakala ingathi isezisolveke, uThixo esimkhonzayo usolve izinto ebonakala ingathi asoze zasolveka. Haleluya. Verse number 9, sithandaze ecebile. Kambe ke nina niluhlanga olukhethekileyo, Ah, Nkosi yami. ababingeleli basebhotwe, isizwe esinyulu. You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Hallelujah. Once wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho, ungena kuhlango lonyuliweyo. Haleluya. Ungena kuhlanga olonyuliweyo. Loo nto leyo funeka vele uyikholwe, uyazi ngaphakathi uthi noma unyanyathela uyahamba uthi ndiluhlanga olonyuliweyo. Haleluya. Usesikolweni, usekuhlaleni, usefemelini, usenkonzweni, kwindawo yonke uthi ndiluhlanga olonyuliweyo, a chosen nation. Haleluya. Haleluya. Funda verse, qala pho verse 9 ne. Kambe ke nina niluhlanga olukhethekileyo. Niluhlanga olukhethekileyo. Ababingeleli basebhotwe. Niluhlanga olukhethiweyo. Ezinye izinto ezifuna ukuzonigrogrisa ziyazi uSathana uba uluhlanga olonyuliweyo. Haleluya. Ezinye izinto zizosoyikisa nje ubona ingathi uThixo akekho kanti uThixo uzoziveza kwesi simo. Kambe niluhlanga elonyuliweyo. Haleluya. Haleluya. Wabe manje ngathi wawungathi uzalwa ngumntwana ngathi uzalwa uPatrice Motsepe. Ngelo xesha wazi noba uzawubhatala ngantoni esikolweni. Kodwa ngoku uyazazi uba ndiluhlanga. Wabe uzinikile abantu engathi uzalwa uzalwa ngabantwana bezigwili kodwa uyazi uba hayi akho nto itheni kodwa uhamba ngowunebhongo ukuba ndiluhlanga olonyuliweyo uthixo endihamba naye uyandazi wazi future yam esi simo ndijongene naso namhlanje izawudlula le nto niluhlanga olonyuliweyo. Haleluya. Eh labacela uThixo asibizele ebukholeni bakhe kanti uzohlekisa ngathi angeke uThixo asibizele endlini yakhe kanti uzohlekisa ngempilo yakho angeke uThixo owasidalayo asibize kanti uzohlekisa ngathi siluhlanga olunyuliweyo. Qhubeleka mem the holy nation. Isizwe esinyulu. Isizwe esinyulu. Imilowo yakwaThixo. Isizwe esinyulu. Xa bejongayo abantu bathi hayi mani kwenzeke ntoni ukuba na babone bayakubona uba uphumile ungena kuhlanga olunyulu. Haleluya. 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 Qhubeleka qhubeleka mina. UThixo unikhethele ukuze nivakalise isidima nesihomo sakhe. UThixo unikhethele ukuba nivakalise isidima sakhe. Haleluya. Haleluya. So that you may proclaim the praises of the one called you out of darkness. uThixo unikhethile. Waba wathatha umadala emthatha. Haleluya. Wahamba wayethatha umtshana ecofa imvama. Wahamba wayethatha unomteleza emthatha. Wahamba wayelanda umaxaba. Haleluya. Wayelanda umntwana nomntwana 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 wakhe ukuze bavakalise isidima sakhe. Haleluya. Niluhlanga bangcwele olonyuliweyo. Le nto ndifuna ukuqinisekisa ngayo. Noba ungangayiboni wena namhlanje kodwa ndiyafuna ukutsho. Qiniseka mntwana kaThixo njengoba usindisiwe wamkela inkosi njengomsindisi uluhlanga luhlanga olonyuliweyo. Gqibezela mina qhubele. Kaloku wanibiza nisebumnyameni wanizisa ekukhanyeni okumangalisayo. Silande ebumnyameni akekho benditshilo nakuvele phelile ndithetha apha akhona omnye umntu ovele nje warayithi wamhle walunga wamhle kwathiwa hayi ubani uyakholwa uyathi wonke umntu khona izinto abantu abangamkotela zona. Haleluya. UThixo usilande ebumnyameni. Haleluya. Usilande ebumnyameni. Ngeke ke bangcwela siyeke. Ngeke asishiye. Njengoba wakhona ijoni kwenye igame. Umuntu wayekhonza uThixo. Eh lithi ibali bamthreatenisha. Bamthatha bambeka kwisitulo esasitshisa kakhulu. Amajoni alo ndawo leyo asilayita isitoyi kwawo sesogesi savutha. Wabehleli kulo muntu sisitulo. Bane kubuza uba usathi inkosi ngumsindisi na? Kwesi simo kuso. Wathi inkosi ngumsindisi. Kwathiwa makaqhubeleke amajoni abasa isitulo, savutha isitulo, wakhala umntwana kaThixo. Wabuza umbuzo sathi uYesu uyasindisa na kule meko ojongene nayo? Wathi ewe, uYesu uyasindisa. Kanti njengoba lo emane ebuza imibuzo uyasibona isithaba, the more esithi uYesu uyasindisa siyehla isithaba sakhe. Njengoba nabembuza umbuzo emane sithi uYesu uyasindisa siyehla isithaba sakhe, siyasondela yena akasiboni. Ubasa bajoni thina sikule ndawo sezawuhlala icrown. Wathi hayi ngeke ndiyanikezela. Wathi batsho, wathi phakama, waphakama wahlala ngokwakhe lo ebemtshutshisa, sahlala kuyo icrown. Ezinto esijongana nazo bangcwele zizinto nje ezi ezazama nje ngoba siluhlanga olonyuliweyo. UThixo wasikhupha ebumnyameni. Haleluya. Gqibezela mem sizothandaza. Ya. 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 Ngoku niyintoni? Nilusapho lukaThixo. Ya. Nangona nanikade ningelulo. Benikade nikude nenceba yakhe. Kodwa ngoku niyifumene. Ngoku niyifumene. Ngoku niyifumene inceba yakhe. Inceba kaThixo ngoku niyifumene, le into sisiqinisekiso. Nabo anovuyo kunento babeyiketsha ngepasika ibali kaDavide beketsha abantwana besenza ngoloo nto yonke uDavide noGoliath ngepasika sisepasikeni last year also uDavide usekecutshiwe wagcotshwa uDavide wafumana icrown. Emveni begcotshiwe uDavide zange kuthiwa hamba Davide uyohlala kodwa wahamba uDavide wabuyela endle waqhubeka wayolusa imvu zabo wabo. Avela amabhere, zavela ingonyama, zafuna ukumqwenga, zifuna ukumqwenga ehamba noThixo. Kodwa siva uDavide soyiswa libhere, asiva uDavide soyiswa ingonyama. Engumfana omncinci njalo wayoyisa ingonyama, wayoyisa ibhere, ngoba amandla kaThixo awusathane wabona nje uThixo waqaba ngaye. Haleluya. Niwuhlaba, niwuhlaba olugcwele yokuba sivakalise ubukhulu bukaThixo. Haleluya. Sengitshilo ke baxele zikhona izinto eziye zibonakala ingathi Thixo wam angisoze ngidluleke apha indlela ayikho. Kodwa xa sivayo uElisha ethetha nesicaka sakhe, sithi isicaka sakhe kuElisha, Nkosi yababona laba bantu sifeyisene nabo bangakanani, asoze sikwazi ukuloyisa abatshaba sinengcosana. Uthi umkhonzi kaThixo uElisha, baninzi abangakuthi le ndoda enkulu ungoyiki, ungoyiki. Wathandaza umkhonzi kaThixo wathi xa uvula umehlo esisitaka sakho sibone ngoba ninzi abangakuthi. Singabonakala sibambalwa kodwa umkhosi wasezulwini esihamba nawo asoze woyiswe ilento esijongene nayo. Haleluya. Niluhlanga ma elonyuliweyo, the holy nation. Nanikade nisidla ubisi, ningalangazelela ubisi oluxubiweyo, ningalangazelela ubisi oluxubiweyo, kodwa langazelelani the original. Haleluya. Nabantu nawo owabebanjwe ngentambo yesicawu kuthiwa 2021 is your year, 2021 is your year, 21 is your year. Aqonda uba this is my year. 2022 is your year. Aqonda uba this 2023 is your year. Bathenjiswe, bathenjiswe kuthiwa wenza use-ofisini, wena uzawuse etontoni. Izwi lithini into esekuyo awuzuyiva. Uzofa nje bethenjiswa nje wena uzawuba into ethile, wena uzawuba into ethile. Abangabi zizona kuwo wonke ezo zinto. Bafumene ubisi olugxiliweyo kodwa babizwi likaThixo. Haleluya. Gqibezela mlungisi, sithandazeni sahlukana. Gqibile ngoku. Ngoku nilusapho lukaThixo. Ya. Nangona nanikade ningelulo. Ya. Benikade nikude nenceba yakhe. Kude nenceba yakhe. Kodwa ngoku niyifumene. Ngoku niyifumene. Ube sure yona inceba kaThixo ndiyifumene. Noba nganje baphambi kwam kodwa yona inceba kaThixo ndiyifumene. Haleluya. Futhi vele udecide nje ngoba unyaka usaqala uba ndifuna ke ndimbone lo 2023 uba uzokuphatha njani. Make ndiyenze le ntando kaThixo. Zonke ezi zikrweqe ezifunekayo emntwaneni kaThixo ndike ndizenze ndibona pha kubo. Qinisekisa mntwana. Thixo sothixo qhamba wakho. uThixo akathethile namhlanje ngomsa jika athethe into akathethileyo kuyenzeka soze ndilishiye soze ndiliyekele thetha la mazwi lawathetha kuYoshuwa nathi namhlanje sikhona emhlabeni sawabambile soze washiya soze asiyekele asikho isikhali esikhandela ukulwa nathi esaba naphumelelo zonke ilwimi ezimelana nathi ematyaleni lithi izwi lenkosi sakuzigweba haleluya siyeke yonke ke into kabangcwele sikhonza uthixo siqola uthixo uthixo asuka benathi haleluya haleluya bengikade nje ngibamele nje into sekugqibile ukushumayela sizothandaza sahlukana bengikade nje ngibamele enye into maxawu uthi lo baba kwakho le ndoda yayiseGoli njengoba le ndoda iseGoli yasebenza yasebenza yabe ingena account madaka mntanami yayingenayo i-account edeposita kuyimali yayinetyesi elapha endlini efaka imali yayo yagcwala ityesi yokuqala yathenga enye ityesi yesibini yamane ifaka kule tyesi yagcwala le tyesi yesibini yathenga enye ityesi yesithathu yamane ifaka kule tyesi yagcwala le tyesi yesithathu nalafika ixesha loba mayigoduke le ndoda ibuyele ekhaya iphethe ityesi ezintathu zigcwele imali iziphethe ityesi zayo ngapha neempahla zayo yawela umlambo nakwathi kanti ngoba kukhona abantu abangaphesheya komlambo bayambona lo baba uzayo bamjongile uba naku lo baba bathe besamjongile bona sebengasamboni hayi bo lo tata besiza phana asisamboni utshonephi kodwa abasamboni lo baba haleluya baqonda uba heyi kungenzeka uba lo tata ngoba phaa ecakomfula siyazi kunemingxuma emikhulu kungenzeka lo baba wayiyele komnye yale mingxuma iphanga semlanjeni masikhawulezeni bantakwethu siyomjonga kwenzela uba uba weyele apho simsize ngoba izulu liyezisa haleluya bahamba abafana abancane basondele xa befikayo umngxuma wokuqala akekho lo baba xa befikayo kumngxuma wesibini nanke lo baba ezantsi neebhriki zakhe baqonda uba ukuze sikwazi ukumsiza lo baba masizame ukwenza intambo bathatha iingcale benza iingcale nanithi umsingizana phaa kuthi badibanisa umsingizana iingcale bayenza bayenza benza intambo ngoba izulu liyezisa nanke lo baba ezantsi mtshana bathatha intambo bayiphosa kuye lo baba ezantsi bathi bawo ukuze uphume apha bambelele entanjeni siza kudonsa thina uzokwazi ukusizakala lo ngxobo xa bemdonsayo lo baba xa iqale yenyuka naye abambe neetyesi zakhe bathi abafana bethetha bawo intambo esimdonsa ngayo yamelelanga shiya ityesi phansi sizohlangula ziyeke ezinye nezinye zishiye engqubeni ayibambi intambo lo baba badonsa abafana xa beqala iphakama abamba ityesi yakhe bawo iqhawula intaba bawo yeka ityesi izulu lezisi yeka ityesi yeka yonke enye into noba ucinga imali yakhe kulaa tyesi ubutyebi bam obungaka izinto zabe zilapha ndizawuthini ukushiya emvumeni bawo yeka ityesi phansi bambelele entanjeni ayiphosa intambo wafana ezantsi ayibambi intambo xa iqala benyuka nayo abambe ityesi yemali xa ingathi iqhawuka intambo. Bawo, this is your last chance. Lithuba lakho lokugqibela eli. Sophinde siyibophe le ntambo. Uba uthe waphinde wabamba ityesi, uzawufela kuloo mngxuma. Ngoba le tyesi ngeyona iza kulibazisa. Haleluya. Haleluya. Bayiphosa intambo abafana okugqibela, yaluqala imvula. Seyinetha imvula, seyiqala imvula. Wayibamba lo baba intambo. Xa beqala benyuka naye, wajonga ityesi yakhe ezantsi, wacinga imali zakhe, wabamba ityesi yakhe, yaqhawuka intambo. Yona imvula. Bathi abafana khona into esingayenza bawo. Sizamile baningi wonke abafana basenzile. Kodwa wena ubambelele etyesini zakho. Asiyazi into enetyesi. Endilethe le tyesi lezabulala. Lendile tyesi. Lezagqiba kobomi bakho siyahamba thina. Siyahamba thina ngoku. Lakhala ixhego zabantu bafana babo kokugcina. Bawuziyeka ityesi zabo. Bayibopha bafana seyinetha imvula. Bayiphosa mtshana intambo. Xa beqala benyuka naye ejonga iityesi zakhe, wathatha iityesi zakhe waqhawula intambo. Wasweleka. Yanetha imvula, wazalwa wabhubhela kuxo. Haleluya, haleluya. Iityesi ezi ziyayenza ingxaki. Shiya le tyesi, yeke le tyesi. Khona ityesi boma Thixo, zayithini le tyesi, zayithini le tyesi. Ishiya ityesi phantsi, shiya ityesi phantsi, bambelela entanjeni. Ndizawuthini lo mthwalo, ndizayithini le nto, zayithi ha, shiya ityesi phantsi, bambelela entanjeni, akudonse. Xa kaJeremiya, lithi izwi lenkosi uJeremiya wayephosiwe emngxumeni onodaka. Xa befika bezomdonsa emgqubeni baphosa intambo bathi Jeremiah faka faka amadlavu phantsi kwamakhwapha sizokutsala kulo mngxuma. Wenza njalo uJeremiah. Wafaka impahla phantsi kwamakhwapha wambopha ngentambo wamdonsa waphuma emgqubeni. Khona imingxuma beseyiyele kuyo. Khona indawo besitshone kuzo. Kodwa uThixo uThixo cela sibe ngezinyawo zethu manje. UnguThixo ongaxakwayo. UnguThixo ongaxakwayo. UnguThixo ongaxakwayo. Imithwalo imithwalo lesijongene nayo sothandaza namhlanje ishiyeke kule ndawo. I-challenges esihlangabezana nazo neentyesi esingazazi uba sawuthi sawuthandaza namhlanje sale phantsi angaselelanga ubisi olubaxa kwakhe izwi likathixo lokuthi themba ke usimakade soze asiyeke asala kuzohlekisa ngeengxaki zethu bani nobani njengoba silapho unenkinga akajongene nayo wonke ubani noma unenkinga akajongene nayo uyayazi kakuhle uyazi kakuhle uba ndithi nale nkinga endijongene nayo kodwa ke bangcwele umonakalo obengaphambili umbhobho yena okuthethiswa nguthixo uthixo yena ngumenzi uthixo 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 esithetha ngayo uzoyenza le nto efama yenzeka umntwana nomntwana wakhe ndifuna bangcwele uthandazo umthandazo wokholo usho ukuba mna ndiluhlanga ncede ke bawo uhamba nam nalo nyaka qinise lomeleze mthwalo uThixo enze njalo angeke ashiye sosa siyekele cela phakathi lapha zethu sithandaze sonke baba sibulele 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 Thixo wethu sibulele Jehova sibulele sibulele Nkosi sibulele mangakekho kanti ukhona sibulele sibulele ndifuna uthandaze ubike le nto kuThixo le nto uyifunayo khawuyixelele kuThixo njengangoku uThixo bangcwele asomntu kodwa nguThixo odale mna wadala wena nguThixo owazi mna wazi wena nguThixo osaziyo ngoyingcwele nasemini namhlanje Nkosi singabantwana bakho Thixo wethu onamandla sithembe wena phinda Nkosi ube nguThixo Empilweni zethu moyingcwele. Zilapha mhlekazi size kuwe. Zilapha tata wethu sifuna wena. Siluhlaza. The chosen nation. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Siyabonga Baba. Siyabonga Baba. Hallelujah.